kembali lagi di channel aku Diriana. Di video kali ini guys, aku bakalan mukbang beras mentah ya. Di sini udah ada beras merah dan beras putih ya. Oke guys, sebelum aku mukbang beras, aku mau berterima kasih dulu kepada teman-teman yang selalu nonton videoku, yang selalu support video aku. Yang pertama ya guys.
Nah sekarang guys aku mau berhenti dulu makan berasnya. Sebelum aku berhenti makan beras, jangan lupa like, comment, subscribe ya. See you di video, dadah guys.